Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aja tatari echo. Kasih nol efeknya. Satu. Bisa naik volumenya, Pak. Satu, satu. Cek. Iya. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasy syakirin. Wala haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, bil khusus kami muliakan dan kami ta'zimi Bapak Sekcam, Bapak Kepala Desa, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama. Saya panggil orang tua saya karena beliau yang membimbing ketika saya KKN di Lembang. Jadi alhamdulillah bisa bersilaturahmi dengan Pak Bur. Dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna iya kesempatan masagenewe, sebenarnya lebih awal saya minta maaf kepada sohibul bait, sohibul hajat, nasaba jadwal sebenarnya di awalnya itu saya pindahkan karena acara musyawarah wilayah Nahdlatul Ulama tidak bisa diwakili. Jadi saya mohon maaf, saya harus pindahkan. Jadi alhamdulillah, ya wenniwe napasitarupaki Puang Allah Ta'ala dalam acara takziah. Jadi engka dua tellu aga-aga perlu sampaikangi berkaitan dengan masalah di seputar kematian. Makkeda, iyaro ko to mabbicara amateang, Bapak Ibu sekalian, sitongenna degaga aga-aga sanre yang mempengaruhi kematian, nasaba iyaro sitongenna amateangengnge Puang Allah Ta'ala memetto makkatenniwi. Makanya setiap engka aga-aga maddioloiwi, iyaro naro idi yaseng saba. Komiro sabae mappasanre, makkeda iyampai mate yanu majai nasedding. Mate yanu nasaba malasai. Mate mapeddi arona, biasa begitu. Padahal sitongenna amateangengnge de nakkoro sanre. Iyaro amateangengnge Puang Allah Ta'ala memetto makkatenniwi tonci'na. Jadi, iyamiro nillau malakul maut wettunna yaleng tugas untuk muddu'i nyawana tauwe, makkeda pakangkangnga sewwa-sewwa, aja naiya nasalahkang atammu. Iyanaro nengka yaseng saba. Jadi, de to tu gaga tau makkeda magi namate yanu, makkeda lakalamo muddu'i nyawana, de to gaga. Iyamitu makkeda majai nasedding, masemmengngi. Makkuamiro, nasaba iya memettoro pangillauanna malakul maut, supaya tannia alena isalahkan. Tapi iyaro amateangengnge de nakkoro sanre. Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Narimakkuannanaro, anu pura napattentui Puang Allah Ta'ala, tenri tappe, tenri sambung. Iyadi tau linoe dua mitu, paddoangeng sibawa usaha. Iya. Tapi sininna usahae degaga gunana, degaga wedding rubai anu pura napattentui Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannanaro, pakkuragana siddie ata itu adalah doa. Jadi, dua rupa tu paddoangeng. Engka paddoangeng dengan bil lisan, engka to doa dengan usaha. Sitongenna tu usahae paddoangeng mato, cuma itu doa secara lahiriah. Iyaro doa secara hakikiah sitongenna itu dengan mengangkat kedua tangan. Jadi namu iya tu usahae sitongenna doa mato. Jaji aja takkeda ko maggalung ite, maddara i tauwe, makkareso ite, maga. Tania doa itu sebenarnya adalah doa. Cuma dia adalah doa yang lahiriah. Iya, doa istilahnya lanroale. Kemudian engka doa secara hakikiah, illaumi. Nah, makanya upasangi setiap moloiki masalah, berusahaki jolo, kemudian berdoa. Ko moloiki musaha. Istilahnya moloiki masalah, apapun itu. Inasuroki agamata jolo berusaha. Isapparengngi laleng pekkui carana, aja nappa tappa to mappala. Iya ko engka gaga, iyanatu nengka sahaba, assakkirengngi jolo sapimmu nappa ko tawakkal. Aja makkeda, "Puangnge mani bawang nonroi." Iya ko malasaki aja takkeda, "Puangnge mani bawang," de, akkuragaki mabbura. Iyaro mabbura sitongenna bukan karena kita berobat karena takut mati, de. Tapi iyaro mabbura usaha supaya sarekkuammengngi nawedding sukku batewe makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makkiro. Tapi aja takkeda iyaro pabbura pasauki, de. Jadi, de tu gaga, makanya de tu gaga noki dottoro'e makkeda menyembuhkan segala macam penyakit, de gaga. Accenneni gare sappa, de tu gaga dottoro mabbukka paratte makkeda menyembuhkan penyakit kanker, de gaga. Menyembuhkan asam urat, de gaga. Makkedami tu mengobati. Tasappai gare. Engka ga makkeda menyembuhkan, de gaga. Mengobati kanker. Ya, ko loki mabbura na de nasau aja tamacai, apa naburai memang mi de nakkeda menyembuhkan. Iya mi niga mappasau? Puang Allah Ta'ala. Makanya sininna tu agaga melo ianre biasa tu ibaca, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Iyanaro nala pa tau panritae paddoangeng narekko melo i manre pabbura. Iyanto melo namanre pabbura ibacani ero, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Bismillahi nasaba asenna Puang Allah Ta'ala iya mabbura, la syifa'u, degaga wedding pasaui lasae, illa anta syafi, kecuali Puang Allah Ta'ala mi wedding mappasau. Iyaro. Jadi obat itu adalah usaha ikhtiar. Jadi iya kene makkeda pabbura pasaui te de naga dottoro malasa. Makkiro. Jadi upasang ya. Jadi setiap yang kita lakukan itu semua adalah ikhtiar. Kemudian, iya ko takko engka agaga ipigau, na de nasesuai sibawa harapatta sibawa yalamie yang dihadapi bettuanganna lengngi napattentui Puang Allah Ta'ala, nasuroki sabbara. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi, falyatlub rabban siwai." Jadi, iya ko engka tau de nulle sukkuruki pappedalle, de nulle sabbara moloi abalae, de natarima ketentuanna Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Falyatlub rabban siwai," suroi sappa Puang, aja nanaiya nasompa. "Falyakhruj minal ardi," suroi salai lino. Makanya okkoni tu ampai narekko engka salah siddinna keluargata lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, isuroki sabbara, nasaba iya tu asabbarakengnge rewe lokko mati tau matewe matu. Makkedai Nabitta, nigi-nigi tau keluargana, yala salah siddinna keluargana lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, natakko sabbara iya tu keluargana tarimai ketentuanna Puang Allah Ta'ala, degaga pamale'na lokko tau matewe kecuali suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Nah, iyanatu ampai ko nakennaki musibah amateangeng, isuroki sabbara. Nasaba iyaro sabbarae mappassalama lokko tau matewe. Iyanatu nengka tau panrita makkeda ipakkalu lao ataui. Makkeda anu pura napattentu memang Puang Allah Ta'ala. Kan sebelum jajiki, Pak, pura memang ni ajjanciangeng. Dalle purani bicara. Umuru pura tu bicara. Jodoh juga sudah dibicarakan. Jadi kehidupan itu hanya dijalani. Iya tu idi tau lino makkomi ronna berusaha maki. Berusaha mi. Geke gagangka pakkuliatta gangka mi itu. Tapi semuanya Allah yang mengatur. Itulah sitongenna narekko mabbua sewwa tello ri Puang Allah Ta'ala, insyaallah agi-agi. Nasaba kada tu idi makanja rekengnge tapi salah sama denganna. Iya, dangkangi maka kanja rekenna purani nareke seko-seko-seko isisanna jokka salah. Iya. Makotiha. Makanya saya wasiatkan Setiap apa yang kita mau lakukan, awali dengan sholat sunat istikharah. Sempajang sunnaki millau petunjuk. Oh, makkeda marejjing itu sempajang sunat istikharah, Ustaz. Dessa kada maga modele'na petunjukna. Purani jama makkoli-koli na depa gaga seddi petunjuk. Ambil istikharah bil Quran. Engka tu istikharah maderri napake tau panritae, korammi nalebba. Engka tu ibaca ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah, kemudian ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada'i wassolihin wal malaikatil muqarrabin al-Fatihah, kemudian ikiringangi Fatihah indo'e nappa ambo'e. Nappa ibukka korangnge secara acak bagian tengah-tengah. Baru sebelah kanan kita hitung tujuh baris ke bawah. Nanti baris kedelapan dibaca. Yakko iyaro baris kedelapan membicarakan tentang surga atau keselamatan, tapatterru itu jama-jamatta. Tapi yakko membicarakan tentang kehancuran atau neraka, neraka jami mana tajamai. Patasala itu. Nah, iyanaro riaseng istikharah bil Quran. Napake to panrita makkeda istikharah jalan pintas. Iyako engka tau lettuki anakta meloki missengi makkeda tau majaga je, tau madeceng ga, istikharakan pakai itu yang paling cepat. Iya. De ulang ya, ko de tapalai sabaraki. Kemudian alena almarhum ya. Iya, almarhum, upasengi makkeda iyatu tau matewe sitongenna, alamna iyatu makkedaki alam barzah. Jadi konronna ilemme tau mate makkedaki alam kubur. Tapi paddenrinna tu kiburu'e, dinding yang tembus itu disebut barzah. Iya. Jadi, iyatu tau matewe, Pak, tembus tu pakkitanna lokko lino. Bosi ya. Jamaah takziah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro tau matewe, Pak, iyako to mabbicara makkeda pakkita, itu tembus. Bahkan bisa melihat kita di dunia. Naitaki to ko lino, nasaba iyaro paddenrinna kiburu'e, yasengngi alam barzah. Iyako makkeda te barzah, bahasa Indonesiana tirai. Makkedaki kui pabbicara ogi sampirang. Jadi itu alam kubur, dindingnya disebut barzah. Makanya dua tu bahasa Arabna. Iyanaro pakkitanna tau matewe tembus ke dunia, juga tembus ke alam akhirat. Makanya engka tu tau mate, terri marenni-renni mitai keluargana, nasaba magai, dia tidak sholat. Iyanatu ampai ko tolloki buru'e, nasuroki Nabitta bere sellengi tau matewe. Isuroki bere sellengi tu penghuni kubur. Aga ipau? "Assalamu alaika ya ahlal kubur." De to namaraja saddae, tapi semua itu akan menjawab. Nasaba pendengaran ruh itu lebih tajam daripada pendengaran lahiriah. Makanya tu engka tu sara-sara'na ko tolloki buru'e, ileggai sandala'e. Aja na to massandala tama, kecuali mega dori. Iya. Sakangi aja tajjulekkai batu kiburu'e. Apalagi duduk di atas batu nisan, itu dilarang betul. Kade Nabitta bikini engka lebbirenna mulebbirengi tudangi awara mallua-lua, maccolo wajujummu lolong olimu nanre api, naiya tudangi tu pasaddapureng. Itu bahayanya, Pak. Makanya wasiatkangi, kalau ki kibur aja tatuda. Sebenarnya kan jenazah itu kan imam. Makanya itu ko to mangiringi jenazah, mappammula yassempajangi tette yolo itu monro. Mengantar jenazah yolo ti monro. Aja tatuda narekko de natama jenazah ki lalenna calori'na kiburu'e. Itu sebenarnya aturannya. Makanya tu jenazah imatta tu, makanya tu ampai ko to massempajang to mate, yolona imangnge nonroi to matewe. Yolona imangnge nonroi tu, yantara imakoto, aja tala yolongi. Karena mangiringi jenazah, imonrinna tu yonroi, kecuali sopiri ambulans. Tette ka yolona. Iya. Makanya laba pinapa tacciori. Kemudian yako lettu i kiburu'e, Aja tatudang, narekko deni pano tau matewe ki lalenna calori na kiburu. Ipanopi nappaki tudang. Itu yang aturannya. Jadi selama masih belum turun, tettongi. Kita berdiri. Jadi itu kuncinya kalau mengiringi jenazah. Kemudian illau doangengi. Makanya, tapi pahalanya itu mappammulai maddio, mengkafani, mensolati, kemudian mengantarkan, kemudian menguburkan. Tassiddi maneng kirat itu. Yasengnge siddi kirat, dena to melo selei ciddi bulu ulaweng naseng Nabi, naseng alena Pangulutta Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Jadi makkedami Nabitta, setiap satu amalia itu satu kirat. Iya, yasengnge siddi kirat, pahalanya itu yase ina ciddi bulu ulaweng. Iya. Iyanatu ampai. Jadi, iyatu ampai narekko to melo mala, malallu pahala, itu luar biasa, Pak. Makanya sitongenna tu mabbule tau mate, makanja tu narekko tau matemi lai palari, lai palolo. Cuma idi marejjing, biasa ko mabbule tau mate te, mapeddi salangkana degaga tolai. Sitongenna iyatu kanja'na, narekko tau mabbule tau mate, tau matemi pasilemba. Supaya semua orang bisa mengangkut. Ya, yang penting namo dua jongka mi takka, tapalette siloko tauwe supaya semua mendapatkan pahala. Iyanatu ampai sitongenna yaseng fardu kifayah. Iyaro fardu kifayah dua tu dobolo appalanna. Nasaba iyako ijamai, ipaleppai tae pole dosae, lolongeng memenni appalang. Yang kedua, lolongengngi appalang karena kita melakukan. Iyako fardu ain, ciddimi sumber pahalana. Iyanaritu ko ijamai, lolongengngi appalang untuk idi. Tapi iyako fardu kifayah, ipaleppai tae pole dosae, lolongeng tokki appalang, makanya dobolo. Jaji aja tacapai makkeda fardu ain mo, de tona. Justru yasei pahalanya tu fardu ain daripada fardu kifayah daripada fardu ain. Yasei nasaba doboloi, siaga eganna toko tu kampung ya ko sisebbu, sisebbu tau tapaleppa pole dosae. Iyanaro appalatta lolongeng. Nah, iyanatu ampai para umat Islam, kalau di luar kayak di negara Arab, iya ko mabbule tau mate tu, tau matemi napalolo, najokka. Jadi semua orang mengangkut itu. Bettuanganna pekku carana, yang penting pura nessa namo dua jongkami supaya mendapatkan pahala satu kirat. Yopi di maderri mapeddi salangkana te degaga tolai. Ya, kira. Nah, kemudian iya toro sitongenna mangantara tau mate, naanjurkangngi Nabitta, aja na iyaro yola lao yola rewa. Nah, mega mi tau salah paham, nasa de nawedding palao lisu bujue. Kira. Biasa ka misalnya okkiro masigie, okkiro kiburue, jadi bawa jo lokoro nape parewa, nasa aja, de nawedding malao lisu. Itu keliru. Makkedami Nabitta, usahakan aja ne molalo mola rewa supaya banyak yang menjadi saksi dan banyak yang mendoakan. Iya tona tu ampai ko to pura massempajang, to lette onrong. Puraki massempajang parellu, meki massempajang sunna, letteki supaya banyak yang menjadi saksi. Pa iyaro onrongnge mancaji sabbi. Iya, makkiro. Engka to tu tau nasa, ko bawanna, de namarigaga, tapi ko meki mega saksina, maka bergeserlah. Iyatu ampai semua, Pak. Namu iyatu pakeangnge yelli makanja ki pake jo massempajang. Ka wajutta baru, tappa tapake massempajang. Ka to tu barakkana. De naburu iyatu nengka pattolana. Makotiha. De namalusa iyatu wajutta na tattola. Ko langsung ipake, tappa ipake massempajang, tates moi. Saya pernah coba itu, makkeda do me melli waju-waju, meka mitai. Dan ternyata orang yang kasih. De namalusa itu, de nabarubah warnana itu nengka passelena itu. Tapi pakeanni ya, aja tapalessei makkeda ko botting paru massempajang, depa namatoa bainena nengka pattolana. Aja tapalessei. Hanya untuk pakaian. Itu kuncinya. Makanya ipake massempajang. Dan itu kelak menjadi saksi. Bahkan nengka biasa ubaca, makkeda ko engka pakeang 40 essona 40 wenninna de nipake massempajang, itu kelak minta pertanggungjawaban di hari kemudian. Namake gidi pakeatta de nipake massempajang. Aja naje napake make ga, Pak, ala-ala dapur. Penne ta 10 losi ko maneng mi lamari taro. Degaga ipake. Kamaneng asenna. Meloi manre lakkai nappa ne plastik mi napalenna. Iya. Kaca plastik, padahal engka maneng kaca maka ballo, cere engka ku ilaleng lamarie, cere kristal majjijira, dega ipake. Iya motu cere penno osi tuli napake. Kalalo tau sabbo yorina natilo pasae natempele. Padahal engkai baru degaga ipake. Itu sebenarnya kalau dimintai pertanggungjawaban. Itu bahaya, Pak. Waramparangnge ipakewe tu, waramparangnge de nipake tu dimintai. Siaga eganna pakeang okko bola de nipake tu bahaya. Makanya terutama ibu-ibu e. Saraganna de name cappu. Iya. Tapi de to nako tau penrangi de to. Iya, paringerang ai. Makanya disedekahkan, tasidekkangi, Bu. Tapodangi makkeda engka ga melo pake baju-baju. Tasidekkangi. Cuma iya kongka tau mate, nengka pakeanna melo yassidekkang, usahakangngi mate warna pi nappa yassidekkang. Yasengnge mate warna, nallupaipi tauwe makkeda wajunna almarhum, nappa wedding yassidekkang. Jadi aja ko nissengngi te makkeda wajunna, nisseng mopi te makkeda waju to mate, wajunna almarhumah, wajunna almarhum, sedapat mungkin iya de nissengngi tauwe. Nallupaipi makkeda wajunna iye. Wedding tassidekkang, wedding bawa lao masigi. Pa mega to tu tau ko engka tau mate, Pu Imang nale wajujunna tau matewe. Aja talengi waju-waju. Jasa aja. Aja na jasa talengi. Di e bawanna. Apa iya ko jasa, de nasicoco. Ka biasa wajunna to. Makkoto ko Penrang. Wajunna ga tau matewe yalengi. Sala-salanni tu ko makkunrai mate na Pu Imang dasterna ga melo talengi. Jaji tausahakangngi narekko imangnge aja natalengi wajujunna, sitongenna ka melomi ko massidekkai, yassidekkangngi aga pele, tareke banni, lipa 100.000, sandala 100.000, waju-waju 100.000, songko 50.000, berarti 350.000. Tapariampellokangngi di 350.000, nappa toki mohon dibelikan satu setel pakaian sholat, wakafnya almarhum atau almarhumah. Mari. De to aja na, aja na. Ndak ji, ndak ji. Ya, oke. Iya. Tinggal juga tabe. Ndak apa-apa. Ya, oke. Allahumma shalli. Allahumma. Jadi, makkiro sitongenna supaya iyaro ko napakei Pu Imang matu massempajang, napakei kongka kegiatan ibadah, de napaja mallolongeng tau matewe appalang. Makanya kibuarengngi wakka, Pak. Ko de nakkoro, kibuareng bani wakka, Pak. Pekiasa wakka, Pak. Talliangngi ko kayak begitu masigi ta ibangung, talliangngi semmeng. Alliki semmeng, namo tellussa'mi. Atau limassa, atau sisa, tapatami masigi e. Taniakangngi untuk almarhum. Makkeda iyaro semmengnge memang untuk wakaf. Selama napaddekke te ko tu nonri te massempajang, insya Allah. De napaja lari appalanna tu. Iya, jadi iyami tu de nengka nappettu appalanna, iya ko sempajang, iya na tau mate, de na tattamba. De na mungkin tattamba appala sempajang ko tau mate. Iya ko 1000 rakanna tajama, tamate 1000 tomi tu irekeng. Iya ko 5000 rakanna, de na mungkin mate ki makkeda massempajang mopi, de. Tapi iya ko passidekka, natama masigi e, salama nonroi te massempajang, de napaja tuli mallolongengngi pahala. Iyanatu ampai bikene engka lalenna tau matewe rewe tu okko lino, ciddi bame napigau, memi massidekka. Nasaba iyaro pahala de meto nengka nappettu. Hatta yaumil qiyamah, gangka kama lino. Pajapi massempajang tekko lino nappa de nalolongeng. Makanya sedekah di masjid itu luar biasa, Pak. Makanya takkibuarengngi wakka, Pak. Namo sisa'mi semmeng. Iya, apa iya ko di narapa panitia nallengi te kota cappuni. Aja tasoro, Bu. Oke, ki. Oke. Oke. Jadi, ko to melo lolongang appalang, istilahnya amal jariah, makkoro carana. Yang kedua, engka to carana ko meloki lolongang bukan melalui sedekah seperti itu. Aga pale, maderri ka tiap makkeda, engka jalur tu sitongenna magampang. Jalur cepat, nasaba engka ko haddese makkeda engka tau matu ijempu okko suri monri. Okki padang mahsyar, yakko ipallalengi tauwe, ijempu i alena, pada makkeda iculi i, naibawa lokko onrong kaminang makanja. Kega iyaro? Orang yang bersedekah dengan rahasia. Keyaseng sedekah rahasia. Walengngi contoh, engka pesantren okko kampotta Penrang, pakkapala Korang, atau engka anak massikola kissengngi makkeda anak yatim. Tau kasi-asi ladde. Tapodangngi gurunna makkeda iya pa wajarengngi sikolana. Atau, tapi aja tissengngi ero tauwe. Tatalipongi bani gurunna, makkeda engka ga anak yatim okko tu, makkeda engka. Makkeda aja namupodangnga kada iye, iya pajjamingngi ciddi. Aja natasiruntu sibawa ero nanae. Aja natitai fotona, aja natissengngi makkeda niga. Magai? Karena kita rahasiakan diri kita bersedekah kepadanya. Iyana menurut haddese'e tau makkuewe, laijempu khusus matu narekko masessai tauwe. Iya. Nah. Iyopo makkokkoe tae massidekka napasipulungi anana'e nappa napoto. Itu. Iya. Tapi iya ko meloki onna yaleng onroang khusus, dijemput khusus ketika orang dalam keadaan susah dan dibawa ke tempat istimewa. Makanya dalam riwayat disebutkan, "Fulan bin Fulan tadi berjalan bersama kami." Makkeda, "Engka ji onna yanu ko sibamoki mallala, magi na teppa tedde bawang?" Makkeda malaika, "Aja musappai." Nalai Puang Allah Ta'ala, nassuro malai nasaba engka onronna makanja. Kega tau ipakkoro? Tau massidekkai dengan rahasia. Iyanaro na makkeda de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Sappa tapoda bani sikolae makkeda engka ga anak yatim, kadang engka aja numpodang asenna, aja tompi tanga fotona, iya pabantui. Sampai tamat sekolah, de tissengngi makkeda iyaro pura tabantu. Insya Allah engka hadiah khusus nalengi Puang Allah Ta'ala ku sori monri. Makanya idi tau sogi e, makkoro makanja tajama. Aja na napada iyaro cale'e. Iyako cale'e napasipulung tosi atu nappa napoto. Napenre ko panggungnge nappa isoti padahal 20 mi sebbu isa nampa lo'na. Gitu. Iya, de to nako mana cale'e, sesa mi. Tapi to sukkuru natu kongkana. Kemudian itu jalur khusus. Kemudian, macawe ti akkarobangnge. Hari Sabtu nanti ini masuk 1 Zulhijjah. Makanja tu 1 sampai 10 Zulhijjah.